Чӑваш Енре вырма пырать. Республикӑри пур хуҫалӑх та пӗрчӗллӗ культурӑсене пуҫтарса илме тухнӑ. Шупашкар районӗнче вырма мӗнле пынине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй ҫитсе курчӗ. Хир карапӗсем каҫалӑк хыҫҫӑн каҫалӑк, лаптӑк хыҫҫӑн лаптӑк тасатса пыраҫҫӗ. Ҫуллахи хӗвеллӗ кунпа ҫӗр ӗҫченӗ туллин усӑ курать. Тул ҫутӑлсанах тухать те хӗвел ансан кӑна ӗҫе вӗҫлет. Вӑхӑта сая ярас мар тесе уйрах апатланаҫҫӗ тимӗр утсемпе ӗҫлекенсем. Вырмана хӑвӑртрах вӗҫлеме вӗсене хуҫалӑхра пӗтӗм майсем туса панӑ. Ытти ҫулхисемпе мӗнле тырӑ мӗнле пулас пек? Эсир опытный ҫынсем. А 20 ҫулхирен? 20 ҫулхине ҫитеймест. 20 ҫулхине ҫитеймест, да? Ҫитеймест. 20 ҫулхинче вӑйлӑрах пулса. Чӑнах та, тухӑҫ иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ӳснӗ. Пӗр гектартан вӑтамран 36 центнера яхӑн тӗш тырӑ илеҫҫӗ. Кӑҫал 1 миллион тонна яхӑн тухӑҫ пухса илме май пур, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Тухӑҫа пуҫтарнипе пӗрлех кӗрхине те вӑхӑтра акмалла. Ку ӗҫе 3 районта пуҫланӑ ӗнтӗ. Республикипе 105 пин гектар акса хӑвармалла. Кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Ку енпе ял хуҫалӑх министерствин район пуҫлӑхӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ республика ертӳҫи. Тырпул уй-хирӗнчен чӑх-чӗп фабрикине. Ҫӑмарта туса илессипе Муркаш районӗнчи предприяти малтисен ретӗнче. Кӑҫалхи 7 уйӑхра кунта 121 миллион ҫӑмарта пуҫтарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 200 миллиона ҫитересшӗн. Иртнӗ ҫулта фабрикӑра 2 ҫӗнӗ цех уҫнӑ. Кашни 100 пин пуҫ валли. 2 цех хута яни ҫӑмарта туса илессине тата 75 миллион чухлӗ ӳстермелле. 2 ҫулта 4 управӑш хута янӑ. Инвестици проекчӗсене хӑвӑрт пурнӑҫлани куҫ кӗрет. Предприяти тепӗр 300 пуҫ валли 3 ҫӗнӗ цех ҫӗклеме палӑртать. Тӗллевсене ӗҫе кӗртсен республикӑрах кирлӗ чухлӗ ҫӑмарта туса илме май пулӗ. Унсӑр пуҫне предприятинче ӗнтӗ паянхи кун ӗнтӗ ҫӑмарта хуппинчен тӑвакан порошок та пур ӗнтӗ. Ҫак порошока та тӗрлӗ регионсене сутаҫҫӗ. Анчах та вот ҫак ҫӗмӗлнӗ ҫӑмартасенчен паян хуппине кунта тирпейлес пулсан шалти ӗнтӗ, шалти сӗткенне халлӗхе тирпейлемест. Ҫак продукцинчен те енчен те эпир тума пуҫларӑмӑр та ӗнтӗ тирпейлесе кондитер изделийӗсене валли тӗрлӗрен ингредиентсем. Ман шутпа вӑл та интереслӗ проект пулма пултарӗ. Муркаш районӗнчен Етӗрне тӑрӑхне ҫул тытрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кунта лаша чупассипе йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш Ен кубокӗшӗн 24 юланутҫӑ тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту 4 тапхӑртан тӑрать. Унта ҫӗнтернисем финала тухрӗҫ. Чӑваш Ен ылтӑн кубокне Зов предков РМ лаша ҫӗнсе илчӗ. Унӑн хуҫи Валерий Краснов. Олег Николаев ҫак ӑмӑртусем республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулни ҫинчен каларӗ. Унта ытти регионтан та юланутҫӑсене йыхравламаллине, ҫапла майпа унӑн шайне ӳстермеллине палӑртрӗ. Ку республикӑна туристсем илӗртме май парӗ.